Ассаламу Ӏалайкум. ХӀара видео в основном для новичков йоккхуш ю, общая система тӀехь кхуьуш воцучунна, нохчийн эшарш в основном муха лакха еза те аьлла, гитара лакха волуш волчунна. Примерно, хӀара ахьа оьцура гриф. Иштта от первого до пятого ахьа разделить бе, примерно пять хилийта. ХӀинца ахь хӀокхуьра дӀаволла йо, пятый чун тӀе АМ аккорд ю, АМ. И цхьа аккордаш хӀумаш, и хӀумаш аса дуьйцур дац, шайна хууш хир ду шуна и хӀумаш. По буквам просто дуьйцур ду. Пример, цу тӀера волла кхо. Юха ДМ тӀе вахьа волу. Юха GM юй, цу тӀе воху. С хьалуций, хӀара С кхин а третий чун тӀехь латтадаьлла Б еш, нижний кхоъ яц, второй, третий, четвёртый струна. Иштта хьалуцахь, хьайн пока и кхо пӀелг била хала далахь, цхьа шиъ била, второй, третий струна тӀе. Примерно тера хуьлу звук. ХӀинца большинство нохчийн эшар гитара локхуш хьош вацахь, гуш яцахь, на слух цхьа эшар подобрать вала. Скорее всего, хӀокху схеме царна локхуш ю-кх и АМ, цу юкъахь хӀинца хьан АМ тӀера йолуш хила мега, я ДМ йолуш хила мега. ЦӀацӀа дона хӀокху ЕМ тӀе вахьа воху, и уже седьмой струна Б ю, нижнийнаш яц. АМ тӀехь санна. Муха лоцур яра только седьмой чун тӀехь. Иштта а лоций, и хуьлу хьайна. Юкъе муха локху хьуна?